Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Fkan-tt-id, ah? La kayen, ah? Voilà, tɛedda-d l'hélicoptère, tecɛel tmes. Ah, ba, ba. Dagi deg Ferḥunen. Ur zmireɣ ad kecmeɣ ɣer ɣina. Azul fell-awen, azul fell-awen. Atan dagi, tili di taddart n At, taɣiwant Timsuɛal. Atan fkan-aɣ-d times nnig taddart. Voilà. Tura kan i tt-ceɛlen. Voilà, donc amkan-agi, voilà, c'est une piste isolée. Voilà. Anwa d terroriste? D nutni neɣ d nekkni? Anwa d irebraben? Je veux que le monde entier sache que le gouvernement algérien, c'est un État terroriste. Le pouvoir algérien, Tebboune la marionnette, Chengriha, vous êtes des terroristes. Jamais on peut vous pardonner. Voilà. Voilà, donc, akken ulac asif. Tidi, aswad-ayen, ass-a, d acu i d-teẓra? Ah, tceggeɛ les hélicoptères, ad ceɛlen times. Ciṭuḥ uma daɣen i d-yeqqimen, ad s-kemmlen. Lakin ad yessefhem yiwet lḥaǧa. Donc, li taɣiwant Timsuɛal, c'est la seule i yeɣran ara. La commune, la daïra Ferḥunen, di la région merra. La tettura. Donc, tagi i d-yeqqimen, atan kemmlent. Ah, la k-qqamam, kul wa tawim lḥeqq-nwen. Voilà, arraw n leḥram. Micli Ferḥunen. Ini-d arraw n leḥram. Tɛedda-d merra. Les seuls i d-yeqqimen d nekkni, ad twalim. Voilà, amkan-agi, donc amkan-agi, ẓer, je me demande amek i d-ɛeddan ar dagi, en plus icaɛyen, akka imir-a. Hada. Walit msakit. Amek i sḥaḥayen arrac-nneɣ. Ala, atan ad ttasen lɣaci, ad ttasen lɣaci. Voilà, les voisins-agi merra sufella, ttṣubbun. Amek sḥaḥayen tiwaculin-nneɣ. Wakagi mazal ten-tettabaɛem, nɛeddi n Ṛebbi-nwen. Mazal ten-tettabaɛem, mazal tettabaɛem arraw n leḥram. Ha? Wala ma akka xedmen. Walit ay Iqbayliyen, ay iṭeḥḥanen, iḥerq ddin n Ṛebbi-nwen. Mazal ttabaɛem iɛerbuben, ha? Slet msakit i warrac. Slet akka tettrumatizin dderya-nneɣ. Slet msakit, ay a yemma, ay a yemma. Inɛel ddin n Ṛebbi n yemma-k a Tebboune ay aṭeḥḥan. Inɛel iḥettun yemma-k a rrxis. Inɛel ddin n Ṛebbi n yemma-k a Cengriḥa. Inɛel ddin n Ṛebbi n yemma-twen ay Aɛraben anda ma tellam. Ay inselmen ay iṭeḥḥanen, ay arraw n leḥram. Inɛel ddin n Ṛebbi n yemma-twen. Xemmem axeṣṣar deg-neɣ. Vive la Kabylie libre et indépendante. Vive Ferḥat. Anwa d terroriste, kenwi neɣ ala? Ah, c'est une image qui, ilaq le monde, ad texdem le monde entier. Partagez-t, iḥerq ddin n Ṛebbi n yemma-twen. Inɛel yemma-t yemma-kum, mačči d zzit uṭas tpartajim. Partajit Ḥmed Aberkan, iḥareq ddin n Ṛebbi deg yemma-twen, ay Iqbayliyen. Partajit, inɛel ḥeččun yemma-kum. Partajit, iḥareq ddin n Ṛebbi n baba-twen, ilaq ad taweḍ ar le monde entier. Partajit, inɛel yemma-t yemma-kum, ay Iqbayliyen, ay iṭeḥḥanen, ay ibaṭaren. Kun ɣaḍen ara igerdan-agi ttɛeggiḍen, traumatisé msakit. Voilà, le gouvernement algérien, c'est un gouvernement terroriste. Le gouvernement algérien, il est terroriste. Le gouvernement algérien, c'est des assassins, c'est des criminels de la nature, c'est des criminels, des criminels de la Kabylie. Voilà. C'est criminel, des enfants. Des enfants, inɛel ddin n Ṛebbi deg yemma-twen. Ay iṭeḥḥanen, ay ibaṭaren. Atan d 11 n deg yiḍ. Igerdan-nneɣ msakit ssufrin. Ssufɣem-ten i leɛqel-nsen. Ur ken-ɣaḍen ara ay Iqbayliyen, ay Iqbayliyen, ay iṭeḥḥanen. Inɛel ddin n Ṛebbi deg yemma-twen, a les indicateurs, a les kabičču, ay ibaṭaren i tteddun d iǧadarmiyen, ay iṭeḥḥanen. Ur tettneḥcamem ara. Attan ihi times diɣen takit deg Iferḥunen, atan ssufɣen-asen i leɛqel-nsen i warrac, i yigerdan, i tlawin, i temɣarin, ur nesɛi ara les moyens, ur nesɛi aman, ur nesɛi les citernes, ur nesɛi les pompiers, ulac d win ara ɣ-iɛiwnen, ulac d acu umi nezmer ad nexdem. Kunwi ad teqqarem kan Allahu Akbar, ad teqqarem kan ad tabaɛ, ad tebnum leǧwameɛ, ad nḥareq ddin n Ṛebbi-nwen, inɛel yemma-t yemma-kum ay Iqbayliyen, iɛemden bnam leǧwameɛ deg umkan les citernes, ibnan leǧwameɛ deg umkan, inɛel ddin n Ṛebbi-nwen, ula Allahu Akbar ur k-ittsellik ara. Lislam ur k-ittsellik ara, ad k-iselken d aqerruy-ik, c'est le savoir, d aṣurdi, d aṣurdi s wacu ara txedmeḍ, amek ara tkafḥeḍ iman-ik, amek ara tḥuddeḍ iman-ik. Nuni ḥercen, ḥercen warraw n leḥram, ad ken-ttkellixen s lislam, ad wen-bnun leǧwameɛ, ad tǧeɛlem d win ara ken-iselken. Ad iẓẓan ara ken-iselken lǧameɛ. Aql-aɣ, ay ddin n Ṛebbi-nwen, akit ay Iqbayliyen, akit! Lislam ur d-ittawi ara, aɛerbub ur k-d-ittawi ara, aǧadarmi umi tesqizzibeḍ, ḥaca lmal ad k-ixdem, apulis umi tesqizzibeḍ, d aɛrab, d aɛerbub umi tesqizzibeḍ, ay Aqbayli, ḥaca lmal, attends-toi que du mal. Ay Aqbayli, a ddin n Ṛebbi-k, c'est le moment de te réveiller. Aki-d a ddin n Ṛebbi-k. Ur k-ttɣaḍen ara igerdan-agi, ur k-ttɣiḍent ara twaculin-agi, ur k-ttɣiḍen ara lɛibad-agi, ur k-ttɣiḍ ara umadaɣ-agi yerɣan akka, ur k-ttɣaḍent ara akk tezmirin, ur k-ttɣaḍen ara akk wannect, ur ulac acu k-iɣaḍen, inɛel ddin n Ṛebbi-inek. Ur tesɛiḍ ara ul, ur tesɛiḍ ara ul ma tesleḍ i wannect-a, ur tesɛiḍ ara ul, ur tesɛiḍ ara ul, inɛel ddin n Ṛebbi-k. Tawacult, tiwaculin. D acu trebḥem s Waɛraben? D acu trebḥem s Waɛraben? Depuis 62, ala leqtilat, ala ccwal, ala lmizirya. D acu trebḥem s lislam? D acu trebḥem s la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah? D acu trebḥem s ddin n Ṛebbi-nsen? Atan a yemma aman ad ttruccu. Inɛel ddin Ṛebbi n yemma-k a Tebboune. Inɛel ddin Ṛebbi n yemma-k a Cengrina. Inɛel ddin Ṛebbi n yemma-twen akk, à l'armée algérienne. Inɛel ḥettun yemma-kum a le gouvernement algérien. Vous êtes des assassins, vous êtes des criminels. Inɛel ddin Ṛebbi-nwen. Inɛel ddin Ṛebbi-nwen. Vous avez, c'est un génocide i txedmem. Ilha wannect-agi, ilha wannect-agi, kunwi teṭṭsem, ah? Teṭṭsem ay iṭeḥḥanen, ay ibaṭaren, a les KDS, ay iqbayliyen iṭeḥḥanen, inɛel ḥettun yemma-kum, ma d kunwi d dderya, ma d kunwi d irgazen, ma tesɛam idammen n tmeṭṭut, ma tesɛam idammen n wergaz, ma tesɛam idammen n uqbayli, ma tesɛam idammen n tmurt taqbaylit, ma tesɛam idammen n tzemmurt, ma tesɛam idammen n tneqlet. Kunwi d iṭeḥḥanen, d ibaṭaren, vous vous en foutez mal, kunwi d-uqɛa lmeɛna, kunwi d ixewwafen, d inɛel ḥettun yemma-kum, aɛrab ad k-yettali, ineslem ara k-yettali, ay aqbayli, akwi iḥerq ddin n Ṛebbi-k, akal d akal-ik, tamurt d tamurt-ik, inɛel ddin yemma-t yemma-k, d acu tettraǧuḍ, d acu tettraǧuḍ, tu attends quoi, tu attends quoi, hein, d acu tettraǧuḍ? D acu tettraǧuḍ? Aman tesɛiḍ, ur jamais teswiḍ-ten, ha? Aman teččureḍ, jamais teswiḍ-ten. Lexla tesɛiḍ, jamais tesɛiḍ tili. Akka, ha, iǧadarmiyen teččureḍ, jamais tesɛiḍ la sécurité. Leǧwameɛ teččureḍ, mais c'est toujours tettwakreḍ, toujours tettwaḥeqreḍ, toujours aql-ak di rrif. Ay aqbayli, ay aqbayli n yiẓẓan, a ddin n Ṛebbi-k. Akwi! Akwi, a ddin n Ṛebbi, akwi! Awal-iw ar da, d ayen zemreɣ ad d-iniɣ. Ad nruḥ ad netbeɛ times-agi i yellan di taddart-agi. Kunwi daɣen takit, ad ken-ihdu Ṛebbi, ad ken-ihdu Ṛebbi. Akwit, akwit. Nekkini dayen, ka acu i mazal nekkini. Mazal-iyi abiraj. Abiraj, ya Ṛebbi ma tkemmleɣ. Surtout ma tkemmel akkagi, wis ma tkemmleɣ. Dayen. Je me cache pas en France, ay aṭeḥḥan. J'ai vécu 53 ans di tmurt-iw. Rxis. Rxas am kunwi i ɣ-yenɣan, justement. Je t'insulte toute la journée, ruḥ nik yemma-k. Ccah yehwa-yi. Ruḥ nik yemma-k. Parce que kečč d arxis, d abaṭar. Ccah yehwa-yi, je t'insulte. Ruḥ nɛeddi n Ṛebbi-k. Ur ttɣaḍen ara igerdan-agi, ur ttɣaḍent ara les familles-agi. Nɛeddi n Ṛebbi-k. Rxis. Ur k-ɣaḍen ara akk wannect-agi? Ah, ur k-ɣaḍen ara? Ur k-ɣaḍen ara, ur k-ttɣaḍent ara tfamilin-agi yettrun? Ah, les KDS de merde. Les KDS de merde. Les kabichons iṭeḥḥanen. Ha-t-an d acu nerbeḥ. Vive le MAK, vive la Kabylie libre et indépendante, vive Iqbayliyen iḥurriyen, yesɛan nnif, yesɛan lḥerma, yettqabalen Aɛraben s wudem. Mačči d wid yettrekkiɛen zdat Iɛerbuben. Tanemmirt-nwen.